O zaman da alem giyer hep kara. Kalmaz al üstünde bir kitap para. Ay gün her taraftan olur kapkara. Harap görür asumanı bu dünya. Hak Teala evrakları saçanda. Herkes cihet bulup gözün açanda. Hıfzı der ki biz mahşere göçende orada teslim eder canı bu dünya. Fani değil midir yani bu dünya? Bir kapısız hane kimseler bilmez. Gün be gün artırır şanı bu dünya.